Nitaklam pha, naupangte, i dam chiat na uh maw? Tuni Pathian in a hun hoihtak a hon pia a, a masapen in a Pathian kiang a kipahthu i gen ahi. Kei ka min ahihleh Heutunu Thiansiam ka hi a, EBCC Bangalore Junior Pawl sinsaktu ka hi. Tuni i sin lai uh, sin lai 24na ahi a. I sin lai uh hi lunglut huai mahmah ahi a, thumna chih ahi, thumna toh kisai. Thum mi John Hyde tangthu neuchik in, tawmchik in i sut ding ua. Thupi thumna limsak mi chih ahi a. A tup leh ngim ahihleh thumna in thil a hihtheih dan chih ahi. Tangtel ka hon sim khe ding. Matthai bung 7 chang 7. Ngen un, piak in na om ding uh. Zong un, na mu ding uh. Kiu un, a hon honsak ding uhi. Toupa'n i Laisiangthou simte i tan chiat in hon vualzawl sak hen. Hiai ah ngen un, piak in na om ding uh. Zong un, na mu ding uh. Kiu un, honsak in na om ding uh chih kha i hondampa Jesu, i Toupa Jesu kammal mahmah hi a. Jesu leh i et chiang in a leitung tawmchik a hin sung in a, hun tamzaw ahihkeileh amah vuak in a thumna a nei sek a. Thumna hi a poimoh ngai mahmah. Hichituk a Jesu'n a poimoh ngai leh kha, ei leng amah nungzuite i hihna toh kiton in a thumna hi i limsak mahmah ding ahi chih hi thumapi a ka hon gen nop ahi. John Hyde ahihleh Illinois khua ah 1865 kum in a a piang a. Amah hi mi hampha mahmah hi a, a background kha i et chiang in a, Christian innkuan, nu leh pa Pathian phawk mi, thum mi innkuan a kipan hong kipan ahi a. A neu lai in hi a nu'n hi tungging khawng, ahihkeileh music tuamtuam ana ngaina a, Pathian phatna, ahihkeileh Pathian toh hun zat khawmna hi a innkuan un a ana nei sek ua, thumna bang tam veipi ana nei ua. A nu ahihleh mi nunnem leh mi maitai ahih banah thum mi ahi a, a tate ding a thum, John Hyde te unau leh thum mi ahihman in a, John Hyde in a huai mah pansan in a a hinkhua a sih dong in a mite dia thumsak hi a thupi pen a zang ahi chih hi a nu leh a pa akipan a a zil theih chih i mu ahi. Huchiin a John Hyde kha a hong khanglian deuhdeuh a, Pathian in a houpihna thupi tak mai hong tang a, Bible zil a hon zoh in a 1892 in a India ah a hong zin a. India gam ah Punjab state ah kha gingloutute lak ah kha Pathian thu gen utna missionary a kuanna ding lungtang Pathian in a houpih a, huchiin a lungtang a pia a, huchiin a Punjab ah a hong kuan a. Amah hi Punjab a hong kuan in a kha haksatna tampi tak a tuak a. A masapen in a haksatna tuak khat kha, a challenge kha, a bil ngong, a bil langkhat ngong ahihman in a, a pau uh hoihtak a sin theilou. A pau uh a sin theilou chiangin kha a local mite toh kihou theilou hita. Huchia haksatna tampi hon tuah chiangin kha Pathian thu a gen dek chiang a la, kuaman theisiam theilou. Aman amau pau a gen dek chiang a la, amau pau a gen dek chiang a la, a theihna in ban lou. Huchiin a lungkem tak mai in a hong om a. Pakhat, ni khat hi lungkem a mai in a hong om a. Pathian kiang ah, Toupa, ka bil lah ngong, a pau lah theisiam theilou, mangthangte ken hoihtak a thumna neihsak theilou, ahihkeileh na thu amau kiang a gen theilou ka hi, chiin a lungkem tak mai in a hong om a. Himahleh Pathian in a houpihna lamdang tak a zak ahihleh kha, thumsak in, amaute dingin thumsak in, huchiin a lampi honsak in na om ding chih kha lamdang tak in a Pathian in a houpihna a hon tang a. Huchiin a aman leng lungke lou in a hong thum a. Huchia Punjab a hong om sung in a prayer fellowship hong Saturday nitaklam teng in a, a mite toh, a gam mite toh hon nei khawm thei ua. Huchiin a Pathian in a lamdang tak in a zang ahi chih kha i mu thei hi. Huai banah Kha Siangthou nasepna thak a hong tunna dingin a halthakna thupi tak Punjab chauh lou leh India gam sunga hong tunna dingin a John Hyde in a panna takin a la a. Aman hi, hichiin a chi a, ken ka hihtheih omsun ahihleh, thugen leng ka siam kei a, a pau leng ka siam kei, himahleh Pathian in a hon zat theihna omsun chu, Punjab gam kia hilou in a India gam ah thumna hoihtakin neihsak leng, Pathian in a thupi tak a hon zang thei hi chih hi a lungsim a thei tinten ahihman in a, lungke hetlou in a thum in a, zan khua a thumna neih kha, amah a dia routine, ahihkeileh amah a dia ahihdan ni nau hita, amah a dia haksa hetlou, huaiziakin a, hiai a thumna kha Pathian in a hon dawng ta hi aw. Punjab mah kha, hiai fellowship, ahihkeileh conference lianpi khat, program khat neih sawm un chin, huai dak kha, kha khat sung vingveng Pathian kiang a nitak teng a zan khua a thum. Chia thum leh kha Pathian in a huai conference, huai khawmpi a kha, Kha Siangthou lamdang tak, chikmah tung ngeilou kichi zen ahi. Chikmah tung ngeilou kha, Kha Siangthou hong tung in chin, huchia kha, a khawmpi uh kha gah suah tak a hong om. Huai a kipan a kha, John Hyde kha, Praying Hyde of India. India te dia thumsak pa, India te a dia thum pa, chia kha min vuah hong om. A sih tanpha kha, huchia thei a hong om ahi, chih kha theih ding hoih ka sa hi. A chih leh thumna chih i gen gen kawm in a, bang a thumna chih kha neuchik in a, naupangte kiang a gen nopna hong om a. Thumna kha English in a ka hon gen ding a, what is prayer? Prayer is a loving communication with God. Pathian toh i kihou theihna omsun free a, a man bei a i kihou theihna omsun ahi a. Pathian in a, a thawn a hon piak ahi a. Sum tampi seng ding hileh kipe zoulou maithei maw leh, na thum sek uh hia, naupangte thum ding ka hon ding ta a. Huai kha Pathian in a ei a dia a thawn a hon piak, amah toh i kinaih theihna dia hun lem, ahihkeileh hun manpha, ahihkeileh vanzat manpha, Setan i dou theihna ding a vanzat manpha hon piak ahi chih kha i mangngilh hetlou ding uh hi chih kha naupangte i theih ding un deihhuai sa hi. Huai ban in a thumna i chih kha Christian te ding in a, a diak in a Christian te ding in a ka hon chi ding a, i nakna. Hichi'n a i nak deuh ai maw, huai kha i nakna hi, spiritual a, khalam a dia i nakna hi chih kha i mangngilh lou ding uh hi. Si leh chu kinak nawnlou ding uh maw, i hin lai sung teng chu kinak kei uh. Huaiziak a kha Pathian toh i kiconnect khawm theihna dia kha a lampi om, i nakna di lampi om sun ahihleh chu thumna hi chih kha i mangngilh lou ding uh. Huai ban ah i lungsim a omte, haksatna i tuahte, ahihkeileh lungkhamna, mangbatna, ahihkeileh lungkiatna, lametna om nawnlou, ahihkeileh bangchi ka hi ding, thum leh ka thum thei nawn kei i chih chiang un leh maw, Jesu'n kha hiai a, den a i Bible chang sim uh, khatvei kon sim thei di aw, ngen un, piakin na om ding uh chi voi. Huaiziak kha, Toupa, kei lungkham ka hi, kei patau ka hi, Toupa, hon panpih in, kha mangthang hon pia in, ahihkeileh ka haksatna kipan in a hon panpih in, chia kha Pathian kiang a thum di, huchi leh Pathian in a hon dawng ngeingei ding ahi, John Hyde thumna bang a hon dawng ngeingei ding ahi, chih kha i mangngilh hetlou ding uh. Huai ban ah, thumna tungtawn in kha, Kha Siangthou vehna kha kitang thei hi chih kha John Hyde hinna, hinkhua tungtawn a kha i theih ahi a, a ziak ahihleh kha khat sung vingveng Pathian kiang a thum ei voi. Pathian kiang a thum in chin, a thum a, Pathian in a nawl khin hetlou ei voi maw. Pathian kiang zuan mi na na na, ahihkeileh Pathian zong mi na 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 chu maw, Pathian in a nawl khin lou, Pathian in a a thumna uh bangchi chiam a dawng teitei hi chih kha i mangngilh lou ding uh. Huaiziakin a Kha Siangthou bang leng Pathian kiang a nget ding. Jesu'n a hichia gen ei voi. Ken hon paisan leng leh, na lawm ding un Kha Siangthou hon pia ka hi. Nou hon lamkaih dia hon pia ka hi chi voi maw. Huaiziak a Jesu kiang a, huai hon lamkaihtu ding Kha Siangthou hon musak in, hon theisak in, hon feel sak in, Toupa hon lamkaihsak in chia i thum ding uh hi chih kha i mangngilh lou ding uh hi aw. Huai ban ah, thumna tungtawn a kha Pathian pina, ahihkeileh Pathian vehna leh khamuanna taktak khovel in a piak theihlouh, Jesu akipan khamuanna kimu thei hi chih kha i mangngilh lou ding uh hi. Huai ban ah thumna kha sau a sau ngai tuanlou ei ve. Tom a tom leh, tom a tom, ahihkeileh sa sau chih kha Pathian a dia poimoh pen hilou, ahihkeileh Pathian toh connection, Pathian toh kicommunicate na kha aman a deih pen ahihman in a, a tom a sau thu hilou, na siam leh na siamlou thu hilou in a, Pathian in a, ei a dia hon, ei akipan a hon nget kha thumna hoihtak a i neih kha hon deih hi chih kha i mangngilh lou ding ahi. Huai banah Jesu mahmah in leh den in i gen a, hun tam veipi thumna na nei uh maw leh. I zuihpa Jesu mahmah in hichituk a thumna ngaih poimoh leh, nang leh ken leng thumna i ngaih poimoh ding ahi chih kha i mangngilh lou ding ahi. Ei a dia kha i nakna hi taktak mahmah hi chih kha i mangngilh lou ding uh. Sual i dou theihna, Setan i dou theihna, gilou diabol i dou theihna hi thumna hi chih kha i mangngilh lou ding uh hi. Huai banah i Daniel khong, Bible a Daniel bang en leh, ni khat a thum vei thum hi ve. Daniel kha thum vei thum in chin, a lem a lem louh ni a leh thum hi ve. Kumpipan kha thum phal lou in chin hilele, aman kha, kei ka Pathian kiang a ka thum kei leh, lametna omlou hi, ka Pathian kiang a ka thum ding hi chih kha lungsim a nei huai Daniel dan a Bible a i mu maw. Daniel laibu sim chiangin i mu a, huai Daniel dan a tupluhna nei a, Pathian zon a, Pathian in a hon panpih ding hi chih lametna toh thum gige ding hi chih kha i mangngilh lou ding hi. Huai banah Bible a i muh mah bangin a, Elijah bang leh kum 3 leh kim vingveng thum hi ve. Vuah zukna dia kum 3 leh kim vingveng thum. Ka kingaihtuah chiang kei bang hileh lungke man di kei ve. Nang leh hileh chin na lungke dia naupangte ngaihtuah leh chin. A khencha i thumna kha Pathian in hon dawng lou mah bang hi ve maw. Pathian in a hon ngaihsak lou hi de aw, ahihkeileh Pathian in a bangziak a tu tantan ka thumna hon dawng lou. Pathian in a bangziak a hon limsak lou hi de aw, chi'n a na ngaihtuah kha ngei hia. Ngaih en ve, Elijah bang ngaihtuah ve, kum 3 leh kim vingveng thum in chin. Pathian in a dawng hi ve, vuah hon zusak maw. Huaiziak a kha ei leh i lungkiat lou di uh. A khen chiang a keu velvul, ahihkeileh Pathian in i thumna hon dawng lou hi chih khong lungsim a haksatna i neih chiang leh, lungke hetlou a, pan a, hoihtak a Pathian muang kawm a thum zom zel hi hi chih kha i gen nawn hi. Tuna John Hyde a lut nawn leh, Pathian na cha thupi tak a sep in a kha, aman kha Pathian kiang a hichi'n a gen zel a. Toupa, give me some souls. Khamangthang hon pia in, khamangthang na hon piak kei leh, ken hi lametna khovel a, ahihkeileh ka hin man omlou ahi, Toupa khamangthang hon pia in, hehpihtakin a khamangthang hon pia in, chi'n a thum ngutngut zel a. Huchia kha Pathian in a hi khamangthang pia hi ve. Toupa khamangthang nih hon pia in chi chu, Pathian in a nih pia in chin, li hon pia in chi, li pia in chin, 10 hon pia in chi, chia kung deuhdeuh. A sih tanpha kha khamangthang amah ziak a sang tampi sing tampi om huai kha. Amah hinkhua a dangtakna a neihna kha i etton tak, i etton di ua deihhuai sak mahmah hi. Huai banah John Hyde kha den a i gen bangin a Praying Hyde of India a kichi a. India te a dia thumpihpa, thumna pa kichi mah bangin a kha. Tuni tan a leh India chauh lou a leh khovel pumpi a kha, aman kha, amah min kha om den in chin, Pathian a neihna tungtawn a kha kuaman mangngilh lou. Huai banah remarkable mahmah khat, thil lamdang tak khat ka hon gen di aw. John kha a thum chiang a kha, khuk din in chin, a tangpi a, a tam vei, a tam zaw vei kha, a thum chiang a kha, chia tu maimai lou, biography khong, a tangthu khong i sim a leh kha kimu hi. A thum chiang kha chia khuk bua thum hi ve. Thum in chin, kha kha, a heart kha, Pathian kiang a lungsim tengteng kha chia pe khia chia thum hi ve aw. Huai kha, India na hon sep sung a kha, a damtheihna kha hong kia niam hiaihiai in. Huchia kha a damtheihna hong kia niam hiaihiai tak a kha a gam lam a, USA lam a kha, America kha pai kik in chin. Huchia kha huai a doctor siam taktak te va mu. Chih leh doctor pan kha, John, nang hi chituam mahmah na hi, thil lamdang tak khat na taksa om ahi, chi in chin. Chih leh John in kha, doctor bang ahi hiam hon hilh in chi. Chih leh doctor pan kha, hiai a na heart, mihing a tangpi in a i heart kha, i veilam pang a om ve maw, i veilam pang a om pen kha, nang na heart kha na veilam pang a om lou hi, na veilam pang a kipan a kha, awl awl a kikhin in, na chest, hiai a na awm a om ahi, John, huaiziakin a, na taksa hat lou ahi, awl a na thum ngai ahi, na lungsim a na puakgik te, awl awl a na thum ngai ahi, ahihkeileh, nang leh nang leh na kisum ngai ahi, chi khong in a na gen ahi lele, huai a kha John in kha, doctor pa kiang a, doctor, hiai ahi Pathian in hon sapna, thu Thu um di mah hing ka hi. Huaiziakin a Pathian in dam dia hon koih tang ka dam ding, hilele ka thu um ding chi ve. Lamdang maw, kuamah amah bang khovel a om nawnlou kichi te nei ve. I heart kha hiai lam ah, nou leh naupangte toh na khoih leu chin, na heart uh kha hiai lam ah om ei ve maw, na left lam ah. Na heartbeat khong hiai lam ah om ei chu. Hilele Jonah kha a chest ah hichia om in chin, a sih dong ah hiai om in chin. Huai kha, laigelh mite, ahihkeileh amah tangthu sut mite bangin a gen chiang ua kha, hichituk a mi Pathian a dia kizang kuamah omlou hi chih kha, a theihna uh kha, a lungsim a puak nat pen kha, puak gik taktak a pua in, amah a dan a pua in, a lungtang in pua zoulou in, a lungtang omna bang kihei hial ahi chih a chianten om ahi, thupi mahmah i sa hia. Huchitel a Pathian itna, ahihkeileh mangthangte itna kha nei thei John tangthu hiai i sin thei uh, hiai teng ahi dia. Zil ding neuchik point nih ka hon gen lai dia, huchiin a i khin ding uh aw. I zil khiak ding John a kipan ahihleh, John Hyde kha thumna nei mi ahihna kipan a i zil khiak ding ahihleh, amah thum ziakin a halthakna thupitak India leh a biktakin a Punjab gam a hong tung a. Huaiziakin a thumna in thil a hihtheih dan kha i mangngilh lou ding uh. Nang leh kei thum ziak a kha mi khat in a Pathian a muh leh leh kipahhuaina di maw. Huaiziakin a tuni'n a naupangte i kipan thak ding a, i lungkiak ni hiam, i mangbat ni hiam, ahihkeileh i taksak ni hiam in leng Pathian i buan thak dia, i thum thak ding, i kipan thak ding uh aw. Huai banah a nihna kha, John kha den in a kon gen a, Punjabi kha siam lou ei voi. Huai banah aman kha a physical a leh fit lou ei chu, a bil ngou ei chu voi maw. Hilele huaite kha a disadvantage a la lou in chin, chih taktak a hong pang. Huaiziak a kha thugen tam ziak, ahihkeileh i gen siam ziak, ahihkeileh nervous i neih louh ziak, ahihkeileh i pil ziak, i siam ziak hilou in chin, Pathian in kha a deih kha i lungtang ahi chih kha i mangngilh lou ding ahi aw. Huai banah thugen tam sangin a, a hinkhua leh a nasep a kha thil tampi gen zaw ahi chih kha i mu a. Huaiziakin a en leng i theih ding ahihleh, i hinkhua a Pathian i itna, i sawltheihna hi amah kiang a thum ding. Huai banah gingloute dia thumsak ding, gingtute dia thumsak ding, ei leh ei leh kithumsak ding, Pathian kiang a thum ding ahi chih kha i mangngilh lou ding ahi. Huaiziakin a Pathian kiang a thum mite chu Pathian in a hon taisan lou, hon nusia hetlou ahi chih kha i mangngilh hetlou ding ahi chih kha a thakin a ka hon gen ahi. Hiai teng ahi dia, na vek un a Pathian in a tam sem a hon vualzawl ding leh thumna toh hinkhua pan thak ding leh amah naih sem a pang dingin a Pathian in ei tan chiat in a hon vualzawl hen chih ka thumna hi, ka kipak e.